Na tugutirimana kwambira bwenda tent ya 100 seater. Indi kwambira nontu rimwe mantu jomba kwithirwa ja ntura iji na ja ntura iria, ngitanie tent ciithirwe cia 50 seater, 50 seater. Indi itithiri 100. Kenda nandi kwethirwa kwina mantu nturene iji kana nja iji, na ingi gukethirwa mwiriga juju jukumba guservice nja ijiri igita rimwe. Tiu, nandi twinto twetu itu tuthongi. No tukwona igentu gikithongi. Nandi inya antu ba Kanairo kana inya baria bakeja, inya bao bakeja ri, bagakundikwa twinto au ri, utikwona utimena. Akwe, na butiurirwa ima. Butiurirwa kana atia? Nandi nandi turaumaragia ntane. Utikwona mantu jatu jaringi kuthongoma mono? Lakini nandi kuu iku kugwirua gwakwa kwona antu bakwa ba Ciongoro ibagwiritue, na iji nio siasa. Iji nio mbi? Siasa iria ina mantu ja kwonia utongeria, gutetheria antu. Siasa ti gwita kunenkanira ciringi 3,000 kenda wairia antu nyuma ya miaka 5. Guna antu, riu ubongere gantu iguru ka logistics. Nukwigua? Tetheria antu. Rira na fees. Riu ukaa muntu gantu ga kumwania nja. Indi ti kwithirwa uti fees, uti barabara, uti ruuji, uti stima. Indi thaa iria miaka iria ethengera, iria wijite kwairia antu, nontu no meetheri biashara. Ndenda ubwira kura cienu, butige kuringa biashara na kura cienu. Kabwitikiria kura cienu ciithirwa muntu gakuringa cio biashara. Kura cienu ibu uturo bwenu. Nontu kura cienu, barabara iitheru ithuki ikurugana na kura. Na ndene kithoga giki na nthikireni antu betu nontu ambwendete na nthomete na imbiji. Ndene Kenya, location iria iti barabara ya rami, none other but Kithoka. Ndene Kenya, Republic of Kenya, ibu ikaki butika barabara ka rami. Babwi ibu bukandana njogu. Nontu bukwanda, butiji, kiria kwiyo bubaita nontu bwa mbere maimbiji butirarira fertilizer, nontu fertilizer itagurika. Na biria bikauma, bitiuma binori uria biuthara biumi, nontu bitina mbi ya kubinoria ima. Nandi Mister Job nwejire au, akondorie. Nukwigua? Irio bukuuga mwana Kithoka akathoma. Tutigeni kuthuganairia mantu jetu twinka. Ituthuganirie inya antu bangi baria batikumba ukinyira anene baa. Ukeja kwithirwa ndene Kithoka giki, baatu tutiumba gukiria ana betu bethirwa kwina mandaktari bakwandikwa, kwina ana bakutonyithua ndene TSC, ana ibakwandikwa boricine, ana ibakwandikwa naja, naja, naja. Na kiambwire, ugategera ndene kwandikwa kwa thirikari, ukona i muntu uria wenu wari ku, ikio nontu ana baandikirwe ku. Ima kana ni urongo? Kukija kwithirwa uti muntu ona uthimenti thaa ii wi thirikarine, na akwire utiwe. No thimenti, we have nobody senior. Munya no kumana. Margaret Munya no kumana. Buri. Ima kana ni urongo? Mbire ninya muntu umwe wi mbundine thirikari kuma no thimenti. Utiwe. Iturari na MP, na iturari na ungi nominated. Lakini utiega ba no thimenti ba senior positions. No thimenti tuti inya ambassador. Tutiona factory. Tutiona muntu wi thirikarine umunene. Ana betu bakiandikawa. Ana baria bakwenda bursary. No mwanka wite gintu kenda wona bursary. Ukuromba wi nacio. Tutikwenda kwarirwa kairi. Nandi ndenda ubwira ubati bwa kura yenu. Kura nio barabara. Ima kana ni urongo? Kura iru ruuji ruranyunya. Kura ikio kithomo kia mwana oku. biashara. Kura ibu urimi bwaku. Kura, pastor, kinya kanisa yumanagia kura. Imakani urongo? Nontu mushirika atina bia atija kanisene. Imakani urongo? Lakini aina bia akeja akona rita, na akeja akarita kanisene. Kura ni agakuria inya mwirigeta juju wetu. Nontu bwethirwa bwina binya rita mwirige ikathithia atia? Ikethirwa irio. Lakini riria tucetha kura cietu, tukethirwa nandi batu twiringa biashara na kura cietu, kura iciraire ciringi 3,000. Barabara ikuuga tuge, for example, ekuuma aa ucio nguru kuuma barabarene kwina mama Kakaithe. Utegete in terms of money, iciringi itikura milioni 100. 100 million. Ruuji gukucia ruuji nontu ibu antu ba project. Ibwije uria project ciethagirwa ciina mbeca ing'ana una, ing'ana. Cukuru, ibwije kithomo, gwaka cukuru imbeca ing'ana. Iu nio kura. Iu nio thamani e kura. Ugatega kura iria ukamatite, nikamatite nkuruki ya 1 billion. Nontu kura eku nio CDF eku. Ibwije uu? Na ndio ugwita kwaigwa na ciringi 3,000. Kura eku nio CDF eku, imakani urongo? Kwou au ukamatite, nukamatite over billions of shillings. Ndiuga atiri, iturumue, ukarega kurumua. Ima, indi bukaringa kura iria bukumenya ikabuguna. Ikira ikabutethia, ima kana urongo? Utwari kwenda muntu ona uthina ntiaigua kairi. Bukaigueni kairi. Na ndabwira antu betu ba North Imenti twaaneni. Babu butijite kwaira mono. Muntu utiumba kwathurana mucui na Wairimu. Ona mung'ao aithuganie mung'ao. Ona mung'ao jwiri inyungu akauga igikutho. No antu atiumba kumenya. Tutigeni kwairua, tuthithieni mantu ja ngugi cia Mwathani na cietu ikathithagua atia? Ikatharimawa. Na tukare twendene, tukarumaneni nontu bwa kura. Tugacambanieni. Kura yega ikiriki igweterete na i ndagika 5 aki. Kwou ndenda uburomba na gitio sana. Ntariki iria 9, ndenda ntariki 5 iu, ndagika 5 ciaku, wite, wete uringire mwari wenu Karo Karimi kura. Kura cionthe ni cia Karo. Nguji ikinyua cionthe ireti ni we Karo. Njira ikinjwa ni Karo, wiji uraikwinjwa. Njira ikinjwa ni Karo, wiji uraikwinjwa. Kuriwa ni thina, twagite mutongeria. Mutongeria, mutongeria, indi Mwathani araturekera Karo. Wa Muriuki, wa Muriuki, atutongeria tukinyithie Kanani. Kanani, Kanani, antu ba Imenti twiteni Kanani. Kanani, Kanani, antu betu twiteni Kanani. Na Karo, na Karo, atwike Joshua, atwikie Kanani.